Io ho 3x alla terza, 2x alla seconda, tanti x e tanti numeri a caso Sai, quello è il problema, a te sei il problema Non ci posso credere, Ivan, non ci posso credere Io sono in un'equazione, no, un problema No, Ivan, aia No, Ivan Ivan, aiuto Ivan, Ivan, sei un oppo Corri, fammi infatti vedere Oh, ho, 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 ho No, Ivan, ti lascia Aaaaaaah C'è, ti diventa certo Dai, ma che sei Madonna, Ivan, no, ma non puoi capire 1, 2, zitto, se qua scoppia le cose, scoppio, non sei davvero Però, ho fatto la prima parte E' un fenomeno Cazzo, ridi Ma quanti problemi ti affliggano Oh, eh, mi dà colpe piccole Ignirante Grazie Grazie No Oh, draghinon, andiamo No, non ti chiesto, la revolver E' un'altra Dai, dammi un po' No, colpi piccoli No, colpi piccoli Dai, ti abbandono Ciao Oh, lo scar E' uguale Io mangi broccoli Oh, Matti Io mangi broccoli sono buoni 20 italiano da evitare lo stato chiamo con i valeti picchia dammi prima tutti i colpi piccoli da un dice basta allora no niente dai se un porto mai tanto lo scaracca lo trovi qui guarda mai ha visto se ci vado a prova ma avviciniamoci no se una zappia a zappia rino è lì ma quella fuori che si è presa non si è presa pesa oggi no ma ci sei qualche messa qualcosa non è la dove fa anche lui ma bene poi più mai e che ci si uscita non si si uscita anche lui sì appunto no prima che fa 10 minuti e così scala sopra così ora capito ma io vedo gente già che c'è ma io vedo un omino che sta correndo ora caprese le pappere pesa questa pappera io ho finito le sfide perché tipo voi le sciate la gente la vedo la vedo vedo la luce vado verso la luce ragazzi io non la vedo la favore a boia del più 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 sotto no è tra manito non lo senti nemmeno no simu di merda no qui che cazzo fa si vuole dai su vieni buttami un po di legno e si giova questo si vince sì ma aveva la falte povera le giovan simon dove sono io sì ma dove sono io ma te butta resti scelmo calmo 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 anche io calmo calmo non fare anno non lo fare ma allora un po schifo no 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 allora non fare non fare no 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 in un altro anno casta no maitti mattino la no Stai calma, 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 calma Stiamo calma, stiamo calma Ma basta che tu salti, idiota Sì Poi se no se ne accorgi Dai, ti ne ho picchionato al muro, dai Vai, Anna No, sei sceso Sei libera No, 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 Anna Il mondo non fa schifo No, Anna, no Ma perché balli? Ombagliato Anna, io ti amo Non te lo volevo dire, ma ti amo Guarda un po' muro Sì, ma guarda un po' muro Sì, ma guarda un po' muro Belli, diggi, diggi perci Anna Un'altra scena in mezzo Dai, su Ma scemo No, no Le, butichi su tutto Ma ce la farà, modifia Ma è scemo Ma sarà la sua seconda volta che gioca forte E' un po' ferino Un po' così fine Boh, è un po' ferino Ma perché questo non me lo fa modificare? Ah, perché c'è lei che sta modificando Oddio, no, Anna No, Anna, che cazzo stai facendo? No, no, no Anna, no E ora non lo ritrovi più? Affanculo No, no, no Anna Anna Dai, non li Madonna Anna, ma basta saltare Ma voglio dire Voglio dire No Simu No, no, no Il mondo non fa schifo No, ma dov'è il mio gigi? No, no, Anna, no No, Anna No, Anna, no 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 Oddio mio Aspetta, Matti Faccio le protezioni io Anna Che sarà via di fuga Che il mondo non fa così cagare Anna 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 Ma cosa sta facendo? Ehi, Anna Simu, guardami Simu, guardami me Ehi, Anna Scappa Sei libera Vai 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 Di qua Non è un po' Sembra un cane Seguimi Bufi Oddio No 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 Ma come brava No No Che cazzo fai Simu Ma quanto mi sta cecchiano No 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 Ma Nell'angolino Ritiuriamo Nell'angolino C'è un materiale No Ma con il giubilo Oddio Brava Anna Dove la paparella Sopra la montagna Questa E siamo con anna no simon qui lui e anna scusa via dai dai si lasciamo una poliglia no marianna sua vai anna sei sei ora puoi vieni qua anna vieni qua vieni qua sopra vieni qua sopra no fermo fermo tesi ha capito secondo me anna vieni anna si spaccano un otto bravo anna spero tutto anna vai anna vai vai anna ma non la puoi spingere vieni qua vieni qua come vai anna minchia ma se mi butto muoio dire mi piglia il volo è in casa è in casa principale venite venite io c'è una pista io c'è una pistola già mi sono meglio di che ero però a mi trova un'arma di check la pistola e abbo è buono qua c'è una cassa magari si troppo lontano perché un senso una mitraglietta è un usurdo a uno scudone era una data che era aperta la casa agli assinati una mano un momento ora corro che sei il giallo amate ci sei buttato nel centro della casa ha quasi fatto esplodere looner 18 guarda il palco potete potete Ah, coglioni! No! Coglione! Coglione!